Фыццӕгӕм январы Уӕрӕсейы райдыдта кусын коммуналон хауӕццӕгтӕ бакусыны ног системӕ. Хъуамӕ регионтӕ сӕ раласынӕн сфидар кӕной уыцы иу тарифтӕ. Кӕд ӕмӕ фарон хауӕццӕгтӕ ласыны хӕс хаудис цӕрӕнуатон лӕггӕдтӕм ӕмӕ йын йӕ фиддонтӕ разамынддӕттӕг компанийы нымадтой, уӕд сӕ ацы аз та бахӕсдзысты коммуналонты номхыгъдмӕ. Фидын ӕй хъӕудзӕн регионалон операторӕн. Хицауад сӕ зӕрдӕ дарынц, уыдон хауӕццӕгтӕ бакусынӕн фарстамӕ бӕрнонӕй кӕй кӕсдзысты. Уый фӕкъаддӕр кӕндзӕн ӕнӕзакъон бырондӕтты нымӕц. Закъоны ивддзинӕдтӕ ӕрмӕст бирӕфатерон хӕдзӕрттӕм нӕ хауынц. Амынд дзы сты хицӕн хӕдзӕрттӕ дӕр. Кӕд раздӕр уыдоны цӕрджыты хауӕццӕгтӕ аиуварс кӕнынӕн бадзырдтӕ барвӕндонӕй фыстой, уӕд ацы аз та уый сси ӕнӕмӕнг хъуыддаг. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, фарон Цӕгат Ирыстоны сбӕрӕг кодтой дыууӕ регионалон операторы. Уымӕй уӕлдай ма нӕ республикӕйы фӕнд кӕнынц ног бырондон саразын дӕр. Хъуамӕ дзуапп дӕтта ӕппӕт хъӕугӕ домӕнтӕн. Йӕ сӕйраг нысан уыдзӕн уӕлдӕфмӕ зианхӕссӕг хауӕццӕгтӕ фӕкъаддӕр кӕнын.